Hello friends song, Shillong Tir Formula Kokborok Today Target, ani channel ni bwkhaktwi norokno jotono lamsogo. Tani haino hai taisa ang ma phai phisukha. Live o je norok nugwi mankha na 28 minute nugwi ma, ah jaga o 28 minute ang video mane live o tongmani abo totally play wngya wng thangkha. Aboni bagwi totally aro jeta sai tongmani abo jotono totally cut wng thangkha. First ni simi 4 minute moto nugwi mankha friend song. Aboni bagwi live o agwi sorry, taisa ang ma phaikha video slamnani bagwi. Video mane video taisa ma slam phikha ta norokni bagwi. Naidi miyani salo to direct no 76 ni ang value no ang nokno single provide khaio. Hwnkhe tai tinta value tongo, abo khe normal. Hwnkhe mo khai 776 ni value no hwnkhe ang hit o play khaidi hinwi rwo friend song. Tai tinta value khe normal. Hwnkhe tini ni two house bo miyani salo ang rwo friend song, two house success nugwi mankha 26, two house friend song. Abo normal o rwo two house, two house success wngkha friend song. House bai value norok nugwi mankha touch wngmani 76 ni value bo rijak, two house bo rijak friend song miyani salo. Hwnkhe tini ni nailainai friend song, tini ni group wngkha 4th June 2025. Hwnkhe 086 74. Friend song mo tini ni group friend song. Miyani group no group tini taisa repeat do friend song. 08674. Hwnkhe norok oro ang house kaisa digit kisa phunuk rwnai. Norok 7 and 2 digit bai haya khe ba 4 and 9 mo digit bai 7 and 2 haya khe 4 and 9 mo kokha khe mo 7 and 2 kokha khe 4 and 9 kokya. Mane 4 and 9 result play khaikhe, 7 and 2 play wngya wng thani ta friend song. Hwnkhe 7 by 2 jodi play khaikhe mo 4 and 9 play wng glak friend song. Mo jeba kaisa koknai friend song do. Hwnkhe nokno ang oro guti making khaina bagwi se sao. Haya khe direct 7 by 2 no direct chajak tongnai rok khe ba house ending thwng ri ta. 4 no, 4 and 9 no chajak tongkhai ba house ending thwng ri ta. Hwnkhe oro jeba kaisa nai norok thwngkhai to target no mili tongkha khe thwngkhai charta phaiwi ta oro hwnkhe cholo, mane 50% norok commission mane abo hai nokno profit phaiwi ta. Hwnkhe phaidi oro 7 and 2, 4 8, 4 and 9. Oro 086 tongo friend song. 7 and 4. Hwnkhe mo 08, 086 mo tongo ta. Mo hai khe test touch khe thwngdi friend song mo. 086 hwnkhe mo hai khe touch khe thwng ta. 7 and 2, 4 and 9, 086. Mo hai khe nahar touch khai ta. Mo jetika touch wngnai friend song. 36 no kai rikha friend song. 086. 086. Mo 7 bai 2 no phano nahar play khe mano oro ni naharwi 086 no naharwi. Haya khe ba 4 and 9 no phano naharwi norok oro 086 norok abo hai khe value slam ta. Mo kwrwi khe mo tongnai. Mo kwrwi khe mo tongnai, hwnkhe oro 086 nono songkha tinta rikha value slamwi play khaidi friend song. Norok chajagwi tongkha value play khai, play khaimani friend song. Bo channel o kwtal hwnwi rokho subscribe and mo khai di all button sin tonjadi. Norokni support, full support nango, like, share rok khai ta friend song. Tini joto aswkno hambai.